Halo teman-teman YouTube, ketemu lagi. Halo, gimana kabar? Semoga dalam keadaan sehat-sehat ya. Di masa saat ini jaga kesehatan adalah penting untuk menunjang kelancaran aktivitas kita. Oke teman-teman, kali ini kita akan belajar bareng-bareng mengenai bagaimana tutorial upgrade RAM di Lenovo Diapetika 14 ADA05. Oke, kali ini kita akan bareng-bareng mengenai berapa aja kapasitas yang bisa memadainya, yaitu kita harus pertama membuka dulu casing belakang dari laptop ini. Ya, di sini ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ada 10 baut yang harus dicopot dari laptop ini, dan ini tadi sudah saya copot dan tinggal membukanya. Nah, untuk mencopotnya teman-teman harus mencongkelnya memakai alat seperti ini supaya tidak rusak atau pecah, atau alat semacam ini. Nah, dicongkel pelan-pelan supaya tidak rusak alias pecah. Oke, kita mulai aja. Kita buka dulu untuk case belakangnya ini. Nah, ini dia teman-teman penampakannya. Kita lihat di sini ada satu RAM yang sudah terpasang, dimana ini RAM ini bisa dicopot sehingga tidak ada RAM yang tersolder di motherboard ini. Baiklah, kita lihat dulu untuk RAM-nya. Nah, di sini ada, ini dia RAM-nya, 4 GB dari Samsung dengan speed 3200, karena prosesor AMD 3020E ini supportnya maksimalnya dengan speed 2400. Nah, kita coba untuk kapasitasnya muat berapa. Oke, dan di sini saya mempunyai 3 RAM, yaitu yang pertama ini dia 8 GB dari Corsair dengan speednya 2133. Kemudian satu lagi 16 GB dari Adata dengan speednya 3200. Kemudian 32 GB dari Corsair dengan speednya 3200 juga. Oke, kita coba dulu RAM dengan 8 GB 2133. Ini dia. Oke, saya pasang. Kita coba untuk nyalakan. Nah, mau booting teman-teman, kita lihat dulu untuk kapasitasnya. Pakai klik kanan task manager. Nah, di sini kita lihat. Nah, ini dia untuk RAM-nya 8 GB. Nah, dengan speed 2133. Oke, nah support, mantap. RAM yang terbaca adalah 2133 kecepatannya karena menyesuaikan RAM yang lebih rendah. Dan ini memang ada satu slot aja sehingga terbaca langsung 2133. Oke, saya sudah dulu karena sudah support. Oke, RAM-nya sudah terpasang 2133. Sekarang kita ganti ke RAM yang lebih besar, yaitu 16 GB. Support apa tidak? Oke, ini dia. Saya pasang Adata 16 GB 3200. Ya, ini dia. Oke, saya pasang. Oke, saya nyalakan. Oke teman-teman, mau booting, kita lihat dulu untuk kapasitas RAM-nya di task manager. Kemudian performance
Nah, ini dia RAM-nya terdeteksi 16 GB dengan speednya 2500 karena prosesornya ini support maksimal kecepatan RAM 2500. Oke, jadi 16 GB support. Oke, bagus. Berhubung ini sudah support, maka akan saya ganti ke RAM berikutnya. Oke, saya shutdown dahulu untuk saat ini. Ya, RAM 16 GB 3200 saya copot dulu. Saya ganti ke ini dia 32 GB 2133 32 GB dengan speed 3200. Sorry, salah. Oke, saya pasang dulu teman-teman ya. Saya ulang kembali, saya pasang RAM 32 GB dengan speed 3200. Oke, ini dia. Oke, kita nyalakan. Bisa support apa tidak 32 GB di laptop ini, sesuai dengan spek apa tidak. Dan ternyata ini dia teman-teman, tidak mau booting malah blue screen. Nah, kayak gini kalau saya pasang 32 GB. Nah, kayak gini nggak mau booting. Jadi dari studi ini bahwa 32 GB sepertinya tidak mau booting. Nah, kayak gini teman-teman. Nah, jadi dengan demikian laptop ini bisa support untuk RAM 4 GB, 8 GB, dan kemudian 16 GB. Memang saya sarankan adalah dipasang aja 8 GB ini karena supaya tidak lemot. Oke, itu aja teman-teman dari case study dari laptop ini, bahwa RAM 32 GB Corsair ini tidak bisa dipakai di AMD 3020E. Nah, dari hal ini teman-teman jadi tahu ya bahwa untuk saat ini 32 GB tidaklah bisa dipakai. Jadi teman-teman jadi tahu untuk laptop ini jangan dibelikan dengan RAM kapasitas 32 GB seperti ini. Oke, jadi wajar, memang sebenarnya laptop ini tidak digunakan untuk RAM gede. Oke, itu aja teman-teman. Saya ulang kembali bahwa laptop ini support dengan RAM 4 GB, kemudian 8 GB, kemudian 16 GB. Nah, dari hal ini jadi tahu ya teman-teman bahwa dengan 32 GB ini teman-teman akan mendapatkan blue screen. Entah tidak tahu ini merek RAM-nya atau memang tidak support dengan 32 GB. Oke lah teman-teman, itu aja praktikum upgrade RAM di Lenovo Diabet 3 14ADA05 dengan prosesor AMD 3020E. Oke, itu aja. Jaga diri dan kesehatan. No hate and cheers.